Tuulekanni õpilaste lugu Vapper Lembitu. Lausin ette esimese salmi Tuulekanni õpilaste tehtud loost Vapper Lembitu, kus kasutame taas kolme põhiakordi. Esimese akordi puhul katame kinni kuuenda, neljanda ja teise keele ja kasutame selle jaoks esimest ja kolmandat sõrme. Viienda akordi puhul katame kinni kuuenda, kolmanda ja esimese keele ja kasutame samuti esimest ja kolmandat sõrme. Neljanda akordi tarvis katame kinni viienda, kolmanda ja teise ja kasutame sõrmi esimene, teine ja kolmas.